jest ich obecność, jak cenna jest obecność dziadków, jak cenna jest ich rola w rodzinie i w społeczeństwie. Dobre relacje pomiędzy młodymi i starszymi są kluczowe dla rozwoju społeczności świeckiej i kościelnej. Patrząc na tych dwoje starszych, na tych dwoje dziadków, pozdrawiamy wielkim aplauzem wszystkich dziadków na świecie. Orędzie, które pochodzi od świętej rodziny, jest przede wszystkim przesłaniem wiary. W życiu rodzinnym Maryi i Józefa Bóg jest naprawdę w centrum. Jest nim w osobie Jezusa z Nazaretu. Dlatego święta rodzina jest święta, ponieważ koncentruje się na Jezusie. Gdy rodzice i dzieci razem oddychają klimatem wiary, otrzymują energię, która pozwala im stawić czoła próbom, również trudnym, jak te, które doświadczała święta rodzina, na przykład w przypadku ucieczki do Egiptu. Ciężka próba. Dzieciątko Jezus z Matką Maryją i świętym Józefem są prostą ikoną, ale bardzo jasną. To światło, które emanuje łaską i zbawieniem dla całego świata. To światło prawdy dla każdego człowieka, dla ludzkiej rodziny i poszczególnych rodzin. To światło, które pochodzi od świętej rodziny, zachęca nas do zaoferowania ciepło w tych różnych sytuacjach rodzinnych, gdzie z różnych powodów brakuje spokoju, brakuje harmonii i przebaczenia. Nasza konkretna solidarność niech obejmie zwłaszcza te rodziny, które przeżywają najtrudniejsze sytuacje, przeżywają różne choroby, brak pracy, dyskryminację czy potrzebę, konieczność wyjazdu. Powierzmy w milczeniu, módlmy się za te wszystkie rodziny przeżywające trudności związane z chorobami, brakiem pracy, dyskryminacji, albo taki brak zrozumienia, brak jedności. Pomódlmy się za te wszystkie rodziny. Ave Maria, piena di grazia. Zdrowaś Mario, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławiona jesteś między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zawierzajmy Maryi, Królowej Rodzin, wszystkie rodziny świata, tak aby mogły żyć w wierze, harmonii, wzajemnej pomocy. Wzywam macierzyńskiego wstawiennictwa Najświętszej Maryi Panny, tej, która była córką i matką swojego Syna. Benedicta tui mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ecce ancilla Domini. Fiat mi secundum verbum tuum. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tui mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Et verbum caro factum est. Et habitavit in nobis. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ora pro nobis, Santa Dei Genitrix. Ut digni efficiamur promissionibus Christi. Gratiam Tuam quesumus, Domine, mentibus nostris infunde,
ut angelo nunziante, Christi Filii Tui, incarnazione in coniovimus, per passione meius et crucem, a resurrectionis gloriam perducamur, per undem Christum Dominum nostrum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Sit nomen Domini benedictum. Ex hoc nunc et Aiutorium nostrum in nomine Domini. feci in cielo et terra. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen.